Kroonika meelelahutusauhindade gala toimub tänavu Kakumäe sadamas ja just siin saavad täna õhtu pärjatud meie meelelahutusmaailma kuningad ja kuningannad. Kes on sinu jaoks olnud selle lõppeva hooaja kõige suurem meelelahutaja? Kõige suurem meelelahutaja? Ma ise olen olnud suht suur meelelahutaja, sest ma igapäevaselt Smilersiga ikkagi mängime üsna palju ja ma tunnen, et ma üsna palju meeli lahutan üle Eesti Vabariik. Väga palju head on ja väga palju toredat on. Elu käib ja elu toimub, et ma ei oskagi ühte välja tuua. Väga palju häid tegijaid on. 2 kanget otse loomulikult. Ja siis kuuria mulle ka meeldib. Mis veel. No 2 kanget see on number 1, ja. Nad on minu crushid ja kindlasti Kalda ja Margna, ja. Minu lemmik loomulikult on näosaade. Aga tegelikult ma mõtlen üldse Eesti meelelahutusmaailm on tegelikult päris heas seisus, nii et põrutame edasi. Ma olen palju meelelahutust pakkunud mõnes mõttes oma eraeluga ja võib-olla olekski siin hea saada üks selline ilus palk kätte, et siis pensionile minna eraeluga. Ma küsin siis abikaasa käest ka, et milline meelelahutaja on Silvia kodus? Väga kirglik ja mitmekülgne nagu lavalgi. Lisaks Silvia Ilvesele olid aasta meelelahutaja kategoorias nomineeritud ka Nöpp ja Tõnis Niinemets. Rahvahääletuse tulemusel krooniti taas kord aasta meelellahutajaks Tõnis Niinemets. Alati on hea meel, au tunnustada saada on hea meel ja eriti veel, kui seda on valinud rahvas. TV3 ekraanil oli Taskmaster kuninga käsul. No räägi sellest, mida sina sealt ise õppisid ja kuidas sa praegu sellele projektile tagasi vaatad, et mingis mõttes ju täiesti absurdne. Jaa, täiesti tore stardipunkt, loeja hakka lahendama ja niimoodi ma enam-vähem sellele ka siis peale lendasin, et loen ja hakkan lahendama. Ma ei kahetse ühtegi selles mõttes lahenduskäiku, hiljem mõtled muidugi, et oleks võinud teha palju asju teistmoodi. Aasta seksikaimaks naiseks valis rahvas tänavu särava lauljanna Ann-Marleeni. Ma arvan, et me ei peaks pingutama selle nimel, et me oleksime seksikad, vaid selle nimel, et me tunneksime hästi ennast enda kehas. Aga ma hoian asja tasakaalus, elu tuleb nautida ka. On see siis nagu looduse poolt antud kaasa selline superhea figuur ja siis ise näed lihtsalt natukene vaeva või kuidas see tasakaal on? Seda pigem mitte, et ma arvan, tänu oma diabeedile mul ikkagi kehakaal on elu jooksul väga palju kõikunud, aga ma arvan, tervislikult me võiksime kõik elada, nii et see on minu figuuri saladus. Aasta seksikaima mehe tiitliga tunnustati aga Nöppi. Aitäh teile. Aga ärge unustage, et kui tumedate juustega 95 sentimeetrit pikk ja nägus muusik suudab aasta seksikaima mehe tiitli võita, suudab seda igaüks. Vaata, ta on armas mees. Mehi on 2 tüüpi seksikaid, nad on armsad mehed ja on kirvenäod. Mulle meeldivad need kirvenäod. Ma arvan, et sellepärast, et ta on standardselt ilusad nagu inglite voolitud näoga äkki ja ma arvan, et tead, mis ma arvan? Tema Anne võib-olla. Teades teda natukene lähemalt võib-olla kui mõni teine, siis ta on absoluutselt üleprahisõber ja ma juba igatsin teda, tulgu tagasi sealt Austraaliast, aitab küll. Ma mäletan, ta kunagi mulle meeldis. Ma vaatasin, jah, nii hot mees, jah. Aga mis oli siis hot? Ma arvan, et see on nagu miski see sarmikus, mis temas on. Ja seda sarmi on ka Sandra Sillamaal ja Sofia-Liis Liival, kes koos ansambliga Sadu on tõusnud komeedina meie muusikataevasse ja pälvisid nüüd aasta muusikaartisti tiitli. Mu silmateed olgu palju näinud ja mu jalad need olgu kaugel käinud ja süda see olgu julgust täis. Vahepeal selle sees olles unustad ära, et sa elad oma unistuste elu. Et ma arvan, et see, mis on meiega, ühest küljest, mida me oleme teinud, aga mis on ka juhtunud, siis see on unistuste elu. Ma arvan ka, et seda ei tasu selle kogu elu sees ära unustada, esiteks. Ja teiseks, lihtsalt nii tore, kui tunnustatakse, alati on tore, et kui see tuleb ka rahva poolt ja ka mujalt, et igatepidi. Aasta teletähe sillerdav muna anti pidulikult üle TV3 saatejuhile Roald Johansonile. Tõsiselt suur üllatus ja ma tänan kõiki televaatajaid, kes minu poolt hääletasid. Aitäh teile! Tõid sel hooajal teleekraanidele 2 väga põnevat doki, üks neist siis trellide taga ja teine näitas meile, mis toimub haigla seinte vahel. Aga kui sa nüüd mõtled nende dokide peale veel, et mis sa ise selle juures õppisid või kuidas see sinu enda maailmapilti avardas? Vangla õpetas mind kindlasti selles suunas, et
see võib olla nii puhas ja nii ilus ja pealtnäha klanitud kui tahes, siis ega mitte keegi sinna tegelikult sattuda ei taha, mina samamoodi. Haigla õpetas mulle seda, et Eesti meditsiinimaastik on täiesti maailma tipptase. Me peame olema uhked selle üle, missugune on meie meditsiinisüsteem, kuivõrd professionaalsel tasemel on meie arstid. Mallukas võidutses meelelahutusauhindade galal lausa 2 kategoorias. Aasta sotsiaalmeediastaar ja aasta veebihääl. Mäletatavasti oli just Mallukas see, kelle eestvedamisel toodi märtsi alguses avalikkuse ette pedofiilide ja seksuaalkurjategijate register ettevaatust.ee. Mulle meeldib tõesti mõelda, et mul on veebihääl ja mulle meeldib oma häälega head teha. Kuigi ma võib-olla astun sellega mõndade inimeste kandadele, aga see paratamatult tuleb sellega kaasa. Power Hit Radio saatejuht Jüri Pootsman pälvis aasta raadiohääle Kuldse Muna. Räägi, sa oled nagu raadiosaatejuht ja ka telesaatejuht, et kumb sul ikkagi nagu rohkem endale meeldib, et kumba tööd sa rohkem naudid? Nad on, tundub, et nad on sarnase iseloomuga, aga tegelikult nad on nii erineva iseloomuga tööd, et kui sa oled teles või suure lava peal, siis sa pead natukene rohkem ikkagi, kuidas ma ütlen, see on minu jaoks natukene raskem kui raadiotöö, sellepärast et raadios ma olen seal mugavalt enda kuudikeses koos Karineega, ma saan tulla dressipükstes, ma saan natukene vahepeal, ma ei tea, lunksu vett võtta, ma saan mingi juustu süüa seal vahepeal, aga lava peal sa pead olema kuidagi nii kasitud ja nii korralik, mis mulle ka meeldib, aga hetkel muidugi, kuna see auhind mulle tuli, mulle meeldib raadio rohkem. See on nii seatud, et aeg ei peatu, vaid ära edasi tõtta. Kui me vaatame võitjate nimekirja, siis tegelikult enamik neist on seotud kas TV3 sarjade või saadetega. Ma olen väga rahul. Olukord on täpselt selline, nagu võis loota. See tähendab, et TV3 läheb praegu hästi ja tõusus joones ja me oleme väga tänulikud ja ma loodan, et kõik televaatajad veel rohkem vaatavad TV3. Kõik koos! Ei aeg ei peatu.